KBG naik pasaran. Emang didinya mau trek naik ojek pangkalan. Diantarkan karena Grab. Mun aya main di Grab keun. Kamakam 8 ribuan. Ayo sorry sedih. Kalau ada yang aing mah main di Grab keun. Antarkan kamakam paling 12 ribuan yang ongkos kirim. Kita main pakai ongkos kirim. KBG pasaran sok. Saya mau tanya, orang meninggal KB pakai pasarannya. Mau aya nu nganggo mobil mewah. Makanya ulah sombong, punya mobil bukan untuk sombong, punya mobil untuk menolong. Pasaran KBG, reman pasaran mah. Sen-senan. Sudah cek mah teh mengkol heula. Langsung OTW makam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah. Alhamdulillahilladzi sarafal umura bitadbirihi wa'addada tarkiba khalqihi bi taswirihi wajayana suratal insan bi husni taqwimihi wa amarahu bi taslim khuluqihi. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika la bi uluhihi wa izzatihi wa asyhadu anna wa maulana Muhammadan abduhu wa rasuluhu rahmatan li jami'i khalqihi. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi alladhina adharu si'arul islam min dhulmatil kufri wa qubuhihi amma ba'd. Faya ayuhal hadirun jamaah masjid Sirajidin, ittaqullah aqbilu dinal islam fa innahu haqqun wa ghayruhu dhalalun wa kufrun. Al-Mukarramun, para alim ulama, warasatul anbiya, guru-guru kita semua, para sesepuh pondok pesantren, majlis taklim, madrasah diniyah, takmiliyah, awaliyah, taman pendidikan Al-Quran, para asatid, para habaib, mangga dina iwangi urang sami-sami doakeun muga-mugi guru-guru urang sadayana dipaoskeun yuswana. Kumargi urang masih memeryogikan ilmu-ilmuna. Al-Mukarramun, para panitia penyelenggara PHBI, baik bapak-bapak, ibu-ibu, karang taruna, ikatan remaja masjid, para dermawan yang telah mendermakan sebagian hartanya untuk terselenggara acara ini, dina mangrupi artosna tuanganana leuteunana tanagi doa hadirnya pada malam ini, semua itu dicatat sebagai ladang amal kebaikan dunia dan akhirat. Sebelum tausiah dimulai, diawali dengan permohonan maaf apabila nanti dalam menyampaikan tausiah takut ada kata-kata yang tidak berkenan, satur anu teu kaukur, rekabasa anu pasialia, laku lampah anu teu merenah dugikeun ka aya jamaah anu raheut manah ulah kirang-kirang ageng ngapunten. Terutama kepada bapak dan ibu yang mendengarkan tausiah saya melalui YouTube ataupun melalui media sosial yang lainnya, saya mohon maaf untuk dibukakan pintu maaf yang sebesar-besarnya. Karena Rukman adalah manusia biasa, saya banyak kehilapan, kekurangan, kealpaan. Kita yakin kesempurnaan hanya milik Allah semata. Betul?
disimak tausiah yang singkat ini. Orang terkadang selalu berkata, semoga kita mendapatkan syafaat atau pertolongan nanti di hari kiamat. Tetapi jarang orang mempersiapkan amalan-amalan apa yang akan mendatangkan pertolongan syafaat nanti di hari kiamat. Jadi orang sadayana kenging, hoyong kenging syafaat kan? Tolong dipersiapkan amalan-amalan anu baris memberikan pertolongan kepada kita nanti di hari kiamat. Salah satu amalan-amalan yang akan mendapatkan syafaat pertolongan nanti di hari kiamat, yang pertama, tolong disimak, memperbanyak membaca Al-Quran. 1 huruf 10 keberkahan. Yasfa'ani lil abdi yaumal qiyamah. Sesungguhnya yang akan memberikan pertolongan nanti di hari kiamat, salah satunya pembacaan ayat-ayat suci Al-Quran. Bayangkan oleh Bapak dan Ibu, 1 huruf kita baca Al-Quran akan datang 10 keberkahan. Kumargi kitu ulangan saukurnya rios. Moga-mogi orang kenging syafaat di hari kiamat, tapi tidak pernah membaca ayat-ayat suci Al-Quran. Mohon maaf. Mulai hari ini, mulai detik ini, mulai malam ini, aksiru min tilawatil Quran fi buyutikum. Hendaklah memperbanyak membaca Al-Quran di rumah kita. Baiti jannati, rumahku surgaku, yaitu rumah yang dibacakan ayat-ayat suci Al-Quran. Jangan kau jadikan rumah sebagai tempat hiburan. Jangan kau jadikan rumah sebagai kuburan yang sepi dari pembacaan ayat-ayat suci Al-Quran. Ai sepuh kapungkur mah nada dihapunten pun aki pun ini bumi nate sami kita model kia. Setengah badan anak temok luhur bilik bari curcor caina harerang dipapayas malah mandar kembang warna-warni, mata resep anu ningali, mata betah anu nyicingan. Cinta iya teh bumi teh asa raos-raos teh. Dia anggo naon ieu teh bumi teh, dia anggo maca Al-Qur'an. Oh paingan bumi teh nyaman, tenang, tentram. Ada kalanya rumah mewah, ada kalanya rumah yang mahal, tapi ketika kita masuk ke rumah tersebut, perasaan kita tidak nyaman, bahkan gersang. Ternyata rumah itu sepi dari pembacaan ayat-ayat suci Al-Quran. Dalam waktu 24 jam, waktu seorang teh kan 24 jam. Sami, tukang tani, tukang dagang, pengusaha, pejabat, santri, kiai, semua diberikan waktu oleh Allah sama, tanpa dipilah-pilih 24 jam. Tapi kan yang membedakan itu digunakan untuk apa itu yang 24 jam. Ada yang waktunya habis dipergunakan untuk Mobile Legend, tisu kita ke sore hayo we main game online, ayo nu opatan panjangna teh keur ngalogat tadarusan teh nyaho main ludo. Ya kan? Jangan sampai waktu habis dipergunakan oleh hal-hal yang tidak bernilai. Jangan sampai waktu habis dipergunakan oleh hal-hal yang tidak berfaedah. Coba ka ibu-ibu anu paling kiri, anu paling kanan, jujur, masa saya harus mempergunakan huruf qasam di malam ini? Wallahi billahi tallahi 24 jam. Berapa jam sih dipergunakan untuk membaca ayat-ayat suci Al-Quran? Zikir yang paling utama, zikir yang paling afdol adalah membaca Al-Quran. Coba orang teh loba ngaji, loba ngomen. Asik. Banyak komen daripada banyak ngaji. Loba maca Quran, loba maca WA. Bagaimana kita akan mendapat pertolongan syafaat nanti di hari kiamat? Bayangkan 1 huruf 10 keberkahan. Singkabita, aksiru min tilawatil Quran, perbanyak membaca Al-Quran. Kalau memang Anda tidak membaca Al-Quran karena kesibukan, ya kan?
sibuk ku dagang, sibuk ku tani, sibuk ku ngalamun pan. Kita ge sibuk kan ngalamun kan. Sibuk dengan berbagai hal-hal yang lain. Sing atuh waktu teh tina satu hari 24 jam teh 2 jam atau untuk membaca Al-Quran minimal gitu. Sebaiknya kan one day one juz, satu hari 1 juz, berarti 30 hari khatam Al-Quran. Diatur baca Al-Qurannya. Satu contoh nih, waqtadiru sholat ba'da sholat, menunggu sholat setelah sholat. Orang teh saat sholat maghrib menunggu sholat isya kan. Nah sambil menunggu isya itu baca Al-Quran. Orang-orang kaya itikaf di masjid, orang-orang biasa itikaf di masjid. Nikmat mana lagi sih yang akan kau dustakan? Rumah kan sudah punya, bumi kan sudah gaduh, harta sudah ada, tinggal ibadah. Masa sih nggak cukup usaha dari pagi sampai sore? Nah tuh waret, ambil ibrah, ambil pembelajaran. Manuk tuh tinggal di manuk piit, dia pergi pagi pulang sore, nggak pernah piit pulang subuh. Ya, nah bapak kan misalkan dari pagi bisnisnya, mohon maaf dari pagi bapak bisnis sampai sore taruhlah. Masa sih tidak sempat meluangkan waktu waqtadiru sholat ba'da sholat, menunggu sholat setelah sholat? Maksudnya beres sholat maghrib nggak pulang di rumah, dia tinggal di masjid. Dari maghrib dia nggak pulang ke rumah, dia memperbanyak membaca ayat-ayat suci Al-Quran, dia memperbanyak membaca zikrullah, dia memperbanyak kalimat-kalimat thayyibah, dia memperbanyak masya Allah sholawat. Hal-hal itulah yang akan bermanfaat, karena hidup ini adalah sangat singkat. Saur Sunda mah nadong kapunggur, nunya angan dikubur teh ngaos Quran. Bagaimana akan terang benderang, bagaimana akan nikmat di alam barzakh kalau dia tidak suka membaca ayat-ayat suci Al-Quran? Bapak dan Ibu lihat di Yaman. Di Yaman ada satu kota yang namanya kota Tahrim. Itu dikenal dengan julukan kota 1000 wali. Banyak orang yang hafal Al-Quran bukan karena program takhusus. Banyak orang yang hafal Al-Quran bukan karena program khusus, tapi karena seringnya membaca ayat-ayat suci Al-Quran. Jam 4 pagi tetangga sebelah sudah baca surah Ali Imran, tetangga sebelah kirinya sudah baca surah Al-Baqarah, depan rumah sudah baca surah Yasin, belakang rumah sudah baca surah Kahfi. Jadi saking seringnya orang mendengar ayat-ayat suci Al-Quran sehingga dia hafal 30 juz. Allahu Karim. Ibu cing atuti maghrib ka isya teh maghrib mengaji, maghrib matikan TV. Cocok tuh maghrib mengaji, maghrib matikan TV? Sudahlah, jangan sampai waktu habis. Ieu mah ti maghrib ka isya teh alungkeun mau kena nyokot remote ningali Andin. Gitu jeung gitu. Salakina sarua kalakan nonton Persib. Kan kamari menangnya. Si Pebi pan masuk ke. Begitulah. Jadi satu baca pedagang lamun keur ngaladangan teu aya nu balanya ya hapunten, dagang lagi nggak ada yang belanja, Anda baca Al-Quran diawali dengan mensucikan diri terlebih dahulu, yaitu berwudu. Lamun eueuh nu balanya teh tolong baca Al-Quran. Ya mah eueuh nu balanya hayang main ludo, Mobile Legends, ningalian film porno, naudzubillah summa naudzubillah. Bagaimana malaikat rahmat akan datang kalau seandainya dalam HP ada orang lain. Tolong bapak-bapak, ibu-ibu bijak cerdas dalam mempergunakan media sosial. Hati-hati nih, bijak cerdas dalam mempergunakan media sosial. Ali bin Abi Thalib karamallahu wajhah, dia diberi gelar wajah yang mulia sampai wafatnya dia tidak pernah melihat parjinya sendiri. Parjinya sendiri tidak pernah dilihat, apalagi melihat orang lain orangnya. Iya, nomor HP karena itu lain harurang ngolong teh harapusan. Kadang-kadang jelema ngarti nu kikituan teh bener teh. Kadang-kadang
jelema ngerti, dia kirim foto tersebut ke orang lain. Nauzubillah summa nauzubillah. Ilmu teh amalkeun. Anda orang ngerti, Anda orang paham kok berbuat seperti itu, menyebarkan aib orang lain, menyebarkan orang lain melalui media sosial, dosa. Sekali lagi tolonglah, satu, kalau kita ingin mendapatkan nanti pertolongan di hari kiamat, tolong kalau ingin hidupnya berkah, kalau ingin hatinya tenang, kalau ingin usahanya nyaman, kalau rumah tangganya ingin sakinah mawaddah warahmah, dibangunnya rumah tangga itu dengan ilmu, bukan dengan nafsu. Lama maghrib mengaji, maghrib subuh mengaji. Ingat wae, namun beres salat subuh teh ngararaji gidingannya, beres bubar salat subuh teh paburu-buru neangan jamu air nu marurak urut subuh, aya nu meunang suung gidingannya. Bener. Memang ini ka sakola teh dalahar heula, da imah baheula mah lain make parabola, make paraseun ngeulun geuningan. Baturna imah minimalis, manehna mah bilikinis, tapi tetap rumah tangganya romantis. Buat apa rumah mewah tapi keluarganya anarkis? Rumah tangga guludug. Apa rumah tangga guludug? Unggal panggil dengan dordar. Oh kayamanan, ya kan? Saya ingat tadi saya pesen sama Pak Nitya pengen tidur di rumah yang gini, saya pengen tidurnya rumah-rumah panggung. Ya kalau bisa mah pengen rumah panggung, saya nggak pulang karena memang mohon maaf saya sudah 2 kali dioperasi. Kalau pulang saya 2 hari itu lelahnya. Jadi panitia saya sudah berjanji malam ini tetap saya akan menginap di tempat ini. Bapak sekali lagi baca Al-Quran itu. Allahu Karim. Jadi mudah sih didengarkan tausiah, kadang-kadang pengamalanana itu yang susah. Nah itu ngaraji mah ciga nu arungak beres weh ngaji karitu deui we. Tetapi saya berharap malam ini kita mendapat hidayah, amin. Jadi tolong diamalkan ya. Mau tidur baca Al-Quran gitu. Bukan banyaknya, tapi istiqomah, mudawabah, kontinuitas, berkesinambungan, berkelanjutan. Eta, udah mengaji Quran teh sabulan sakali we di bulan Ramadan. Ya tadarusan, beres puasa bareres ngajina teh. Da Quran ge na lamari baru lukan teh. Oke, papangi teh kayaknya bulan puasa deui. Geus raramat eta Quran teh raramatan. Nggak boleh begitu, yang baik, moni yang baik. Mau tidur baca Al-Quran baik 1 halaman, 1 ayat, 1 makro, yang lebih baik 1 juz dong. Pak, Bu, ingin tahu orang-orang yang memiliki akhlak yang mulia? Orang ada yang khatam Al-Quran 7 hari. 7 hari bayangkan khatam Al-Quran. Jadi 1 minggu dia khatam. Daripada banyak bicara yang tidak bermanfaat, lebih baik diam. Demi Allah, diam itu emas, tapi sedikit orang yang mengerti tentangnya. Tapi berdoa, berkata yang penuh makna, membaca Al-Quran itu sungguh adalah berlian. Daripada lupa omong-omong, lupa kuman komen ke para rubuh ibu-ibu nusok ngararumpi tadarengekeun. Mending kan lupa ngaji. Kadang-kadang kan pagi-pagi orang lagi ngaji Quran, ya mengeceodean. Suki-suki ceode. Asa kutu pantesnya ini tiktokan. Ini tiktokan cuma. Daripada tiktokan mendingan nyen tiktok dipakai muludan. Buku karasa merenang. Ibu sekali lagi mohon maaf, jadikan rumahku surga, yaitu baiti jannati, rumah yang selalu dibacakan ayat-ayat suci Al-Quran. Yang kedua, mohon maaf, amalan-amalan apa sih yang akan mendapatkan pertolongan syafaat nanti di hari kiamat? Saum, baik itu saum fardu ataupun saum sunnah. Bu, ada yang namanya surga Baburayan, airnya putih melebihi daripada madu, manis melebihi daripada madu, putih melebihi daripada susu. Ini surga diperuntukkan untuk siapa? Bagi mereka yang rajin melaksanakan ibadah wajib, yaitu saum Ramadan ditambah dengan saum-saum yang lain seperti Senin dan Kemis.
Ditambah lagi saum pada tanggal 13, 14, 15 di pertengahan bulan Hijriah. Ditambah lagi dengan saum sunnah yang ditentukan seperti saum Arafah, saum Tarwiyah. Tarwiyah kan pada tanggal 8. Tarwiyah pada tanggal 8. Kalau Arafah pada tanggal 9. Saat orang lain melaksanakan wukuf puncak ibadah haji, kita saum. Itu yang paling utama. Atau saum sunnah di bulan Al-Muharram. Pada tanggal 9 disebut Tasyu'a, pada tanggal 10 disebut Asyura, tambah tanggal 11, 9, 10, 11. Kenapa kita melaksanakan saum sunnah di bulan Al-Muharram 3 hari? Untuk membedakan kita dengan umat-umat yang lain. Gitu. Ieu mah hayang menang syafaat ari puasa tara. Di kita puasa ku pamajikanana poe Senin lambung. Lambung kita mah anu dibabaca lambung, anu dibabaca mah ari kopi sia beak 2 gelas. Ongkong lambung ai kopi eta geus 2 gelas teh. Masa seperti itu terus sih hidup? Coba persiapkan amal sebelum ajal. Persiapkan amal sebelum ajal. Demi Allah, yang namanya mati adalah rahasia ilahi. Kalau Bapak hari ini dan saya berdiri di atas bumi, mungkin besok lusa kita ditelan oleh bumi. Kita kan hari ini berdiri di atas bumi kan, tapi besok santri mohon maaf, mungkin kita ditelan oleh bumi. Rugi punya kekayaan kalau tidak disertai dengan amal kebaikan. Saum sunnah apa susahnya sih? Memang batur tanggal 8 puasa, tanggal 8 Arafah puasa, ceta mama lambung, nu dibaca mah, nu baca lambung, pagawean, udah kita tadi, udah kopi, cap opleh. Ya Allah ya Karim, sakapeung mah da boga kesalah kita kesel, da kayaknya. Ini amal teh ngaji Quran kagak, pagawean gaple. Gaple sampai jam 2 keluar. Betul nggak? Gaple sampai jam 3 dini hari keluar. Kenapa ketika baca Al-Quran 1 ayat saja nggak sempat? Bagaimana sih hati Anda? Sing leuleus di hati. Saum sunnah. Saum diulang ya, soalnya banyak yang meliput, jadi selamanya saya agak serius. Karena saya takut nanti Anda share ke YouTube, Anda masukkan ke media sosial. Bagi mereka yang mengupload ceramah saya, dia dapat untung karena banyak yang menonton. Tetapi saya kadang-kadang dapat komen yang menyakitkan. Demi Allah, banyak orang komen-komen yang begini, tapi tidak apa-apa. Santri, lihat falsafah tentang gula. Gula, lihat gula. Lamun orang yang teh kurang gula, nu disarekan teh gulaan atau menyaya teh manis gitu teu karasa gulana. Tetapi ketika gula itu manis, yang dikatakan bukan gula manis tapi yang dibilang teh manis. Jasa gula diabaikan. Betul kan? Anda bikin kopi, kopi teh teu ngeunah aing mah pahit teu puguh rasaan. Ya sapaham, ieu teh kopi teh kurang gula. Ya salah. Ada salah kopi yang disalahkan. Gula na kurang. Tapi ketika gula itu memberikan rasa manis kepada kopi, yang dibilang kopi manis bukan gula manis. Gula tidak pernah marah. Ngan lamun pelebah aya panyakit gula teh. Bapak teh dibegang-begang tin awaknya eta bapak teh boga penyakit gula. Gula basah, gula kering, apapun namanya, tetapi anu disebut ke gula. Gula tidak pernah marah. Gula selalu memberikan sejuta manfaat dan rasa. Santri, Bapak, netizen yang komen begini, netizen yang suka komen di media begini, biarkan, suatu saat akan dimintai pertanggungjawaban oleh Allah. Demi Allah, apa yang Anda tulis di media sosial, apa yang Anda ucapkan, suatu saat akan dimintai pertanggungjawaban. Bijak, cerdas kalau memberikan komen. Saya sudah datang dari pagi,
panitia cukup baik telepon kepada saya tidak datang. Saya tidak punya nomor WA, saya tidak punya sekretaris, dan saya tidak punya ajudan. Lillah saya datang, bahkan saya berani mau nginep di kampung ini. Kadang-kadang orang komennya naudzubillah, beginilah. Yang baik anggapnya orang mah hirup model kopi gitu, terus jeung gula mah ada kumaha atau gula mah tak disebut-sebut. Kalau bapak penyakit gula gitu omongkeun. Bu, ibu, saum itu luar biasa. Berpuasalah, sahurlah, insya Allah sehat. Begitu, ya kan? Betul nggak? Hadisnya sudah jelas. Saum itu menyehatkan jiwa dan raga. Doa yang dikabul adalah diantaranya dari sekian banyak doa orang yang sedang berpuasa sehingga dia berbuka gitu. Tak orang mengaji manusia popoe lah daya bagian-bagianna membangun infrastruktur ada bagiannya, berbicara tentang pandemi dan COVID ada juga bagiannya. Saya Ustadz biasa, saya sampaikan ceramah yang menyejukkan bagi masyarakat agar menjadi masyarakat yang marhamah, keluarga yang sakinah, pribadi yang berakhlakul karimah, jadi manusia yang berguna bagi bangsa, negara, agama, dan keluarga. Ya bagaimana akan berguna bagi yang lain, Anda saja sudah tidak berguna bagi diri sendiri. Malah ya main game, main PS, batur ngaraji, tercari-cing di warnet. Bahkan sekarang sudah mulai masuk ke desa-desa, masuk ke kampung-kampung, ada pinjaman online. Ada juga kalau itu mah sudah jelas. Ada lagi nih, apa coba yang sudah mulai masuk? Perjudian melalui online gitu sekarang. Saya tanya kenapa orang itu tiap sore ke warnet, arek ngeprint atau arek download? Ternyata pasang judi togel melalui aplikasi. Ngaji perbanyak membaca ayat-ayat suci. Yang kedua saum, baik saum fardu atau saum. Apalagi Pak Ustadz amalan-amalan yang akan mendatangkan syafaat pertolongan nanti di hari kiamat. Memperbanyak membaca sholawat. Inna bil makna harfu taukid. Inna allaha wa malaikatahu yusholluna. Sesungguhnya Allah dan malaikat membacakan sholawat. Betul tidak? Nah, baca sholawat. Ya mah hayang menang syafaat kalau kamaksiat tara maca sholawat. Apalagi membaca sholawat di pagi hari sebanyak 10 kali. Sungguh di hari itu dia akan mendapatkan keberkahan, mendapatkan berbagai kebaikan. Panah ya orang teh zikir di pagi hari. Yang pertama baca ayat kursi 1 kali, baca surah Al-Ikhlas 3 kali, baca surah Al-Falaq 3 kali, baca surah An-Nas 3 kali. Ada doanya, Allahumma inni as'aluka ilman nafi'an wa rizqan thayyiban wa amalan mutaqabbalan. Ya Allah, berilah aku ilmu yang bermanfaat, rezeki yang baik, amalan anu ditampi. Ya Allah, terimalah ibadahku. Ya Allah, terimalah ibadahku. Ya Allah, ya Hayyu ya Qayyum bi rahmatika astaghiitsu. Begitu kan? Raditu billahi robba wa bil islami dina wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyya. Begitu sudah jelas. Zikir di pagi hari. Tolong baca sholawat. Ya, lamun hayang menang syafaat kudu daek maca sholawat. Coba imah-imah teh dijadwal Pak RT, malam Jumaah ieu sholawatan di imah ieu, malam Jumaah besok sholawatan di rumah ini. Jadi kabagian imah teh maca sholawat. Imangan hayang ngomongkeun batur kana resepna teh. Itu yang ketiga, orang yang suka membaca sholawat, sungguh dia nanti akan mendapatkan pertolongan syafaat nanti di hari kiamat. Siapa lagi yang akan mendapatkan pertolongan syafaat nanti di hari kiamat? Orang yang suka membaca kalimat tahlil. Fa'lam annahu la ilaha illallah. Sarang la ilaha illallah. Barang siapa yang membaca tahlil antara lisan dan hatinya ikhlas karena Allah, sungguh dia akan mendapatkan pertolongan nanti di hari kiamat. Begitu. Macak beres sholat fardu orang sok maca tahlil, benar tuh? Ada yang baca tasbih subhanallah,
Subhana maf'ul mutlaq takdiruhu sabatu maha suci Allah. Ada yang baca tahmid alhamdulillah, takbir Allahu akbar, ada yang baca tahlil la ilaha illallah. Kalimah itu mudah diucapkan tapi akan berat dalam timbangan. Itulah orang-orang yang suka mendapatkan syafaat pertolongan nanti di hari kiamat. Mata kadi beres salat teh kamu buru-buru balik, ulah ninggalkeun tali palantri pan urang mah ahli sunnah wal jamaah. Urang ngomong ka batur ahli sunnah wal jamaah, ahli sunnah wal jamaah, ari kalakuan ahli bid'ah wal gagabah. Batur maca salawat kalaka maksiat, batur zikir kalaka main ludo. Batur saum sunnah, ieu mah kalaka tuluy barang tuang. Tidak pernah melaksanakan saum sunnah. Ya bagaimana akan mendapatkan pertolongan? Ya, beres maghrib. Ibu-ibu, hari beres maghrib mengaji, maghrib matikan TV, baca sholawat naria, baca sholawat munjiah, sholawat ibrahimiyah, sholawat syifa, atau sholawat fatih, betul nggak? Jadi itu orang yang akan mendapatkan pertolongan. Di maghrib ka isya teh cicing di masjid model nu balalun harmanya imah boga kebon boga naon deui sih, cocok nggak orang kaya nggak pulang? Cocok ke santri anu beunghar teu euy ti magrib ka isya. Iya nya cocok nu beunghar. Taina nu balangsak, komo nu balangsak rek naon balik eueun naon. Coba nu balangsak rek naon balik. Nu balangsak mah balik ke daeun naon. Batu maca sholawat, wudud. Berapa itu berapa? Ada berapa? Diulang. Berapa? Mudah-mudahan itu jadi ilmu yang bermanfaat. Diulang santri ini naukidan. 1, baca al-Quran. Yang kedua saum sunnah. Yang ketiga membaca sholawat. Yang keempat membaca tahlil. La ilaha illallah. Lisan ikhlas lillah karena Allah, sungguh dia akan mendapatkan pertolongan nanti di hari kiamat. Opat tetap. Jadi opatnya kalau benar ada agan teka kuping kencang, teka kuping jangan kalau benar turunkan. Jadi 4 ya, 4 kan? Nah, sekarang saya akan menyampaikan materi-materi yang lain. Sudah 4 tuh. Ada beberapa sifat yang harus kita miliki. Itu tadi amalan kan? Sekarang sifat-sifat yang terpuji, sifat akhlakul karimah agar kita terhindar dari bara siksa api neraka. Nu kahiji, urang kudu boga sifat hayyin. Haknya hak kecil, hayyin. Hayyin itu apa artinya? Tawadu. Tingali rindu surga kepada orang yang memiliki sifat tawadu. Barang siapa orang yang tidak memiliki sifat tawadu, hati-hati, sebaliknya adalah takabur. Orang takabur, sombong dina hati. Sekecil apapun, tapi dia wafat belum sempat bertobat. Jangankan masuk ke surga, baunya surga pun tidak akan diberikan kepada orang yang sombong. Apa yang harus kita sombongkan? Ilmu, ya dengekeun. Ulah sok hirup pang aingna asal ngajago panggagahna. Ilmu teh saeutik sewa. Kadang-kadang ada orang yang hafal Imriti, ada orang yang hafal Kailani, ada orang yang hafal Jurumiyah, ada orang yang hafal Johar Maknun, ada orang yang hafal usul fikih, hadis, ya kan? Saeutik sewa geus sadayana pan disiplin ilmu bisa dimiliki karena keterbatasan diri. Makanya harus saling menghargai, saling menghormati. Ulah asa pang aingna we hirup teh. Masuk aja dengan dilemun asa pang heueuh naon eta teh. Batur imam teh ulah manehna we karep hayangna teh. Nu adan ti heula ngamuk teh. Kabagan tarawih jadwal imam nyieun deui masih ieu teh. Jadi eta bangun rada heuras jelema teh. Pemuda rek ngayakeun acara ulah kumaha karepna we. Kesel kan kitu teh dah. Salah satu sifat orang yang sombong tidak mau menerima pendapat dari orang lain. Harus mau menerima dong pendapat dari orang lain.
isi padi semakin merunduk. Hei pare tinggal di isi merunduk kan? Pare lamun bener mah anu sok merak pare, ambil ibrah, ambil pembelajaran, ambil hikmah. Dikulisain hikmatun, segala sesuatu juga ada hikmahnya. Di balik pandemi juga ada hikmahnya, menandakan bahwa kita lemah, karek sama virus, karek sama kuman, kita sudah tidak berdaya. Makanya jangan sombong. Ulah sok sombong ke ilmu, da ilmu teh saeutik sewang atuh. Dokter kayaknya aya dokter mata, aya dokter teli THT, ada dokter gigi, ada dokter jantung, ada dokter kulit, ada dokter anak. Kan kabagian tabenan ilmu teh saeutik sewa. Ulah sok hayang pang bener nawe hirup teh. Aya nu adan hamo, aya nu ngimaman hamo. Atuh bawa masih kita ka iman. Mun kitu-kitu teuing. Pan kuduna manu hade nu boga akhlak anu tawadu teh anu tawadu anu hayyin ya pakai hak kecil hayyin tawadu. Abah mah sepuh sok aing mah marurang kali we anu janten khotib mah moal berkurang martabat kehormatan, justru semakin dihormati oleh orang banyak. Dia berilmu mendorong suksesnya pemuda untuk di depan. Eta nu hade mah ulah imah teu kabagian teh ngamuk teu ka masjid kita ke 4 bulan. Tuh masjid kita make adat-adatan ka aing. Aing mah teu nyieun jadwal. Bukan jelema mah kitu nya. Aneh para seana jeung jelema jadi aing masih gitu di jauhan. Tuh masjid kita urang teu meuleum teu manis. Amak-amakan ka urang. Mohon tawadu teh aduh rindu surga. Itu diharamkan jasadnya disentuh oleh bara api neraka bagi mereka yang memiliki sifat tawadu. Anda tahu Qarun? Qarun orang pintar santri baca dalam sejarah kebudayaan Islam. Ya, ilmu teh luas. Qarun masih saudara dengan Nabi Musa. Qarun itu beunghar, sukses menguasai segitiga emas. Kekayaannya ibu-ibu karuping ke dia. Qarun beunghar-beungharna Qarun. Emas kunci lagi tidak emas, kunci gudangnya itu sama emas. Bari digotong ku genepan eta teh kuncina komo jero namureunanya. Dia bilang begini kepada Nabi Musa, bisnis saya sukses karena keberhasilan saya, karena banyaknya saya teman, karena saya pintar dan piawai dalam memanajemen bisnis. Sombong, sesungguhnya dia kaya biiznillah birahmatillah, atas izin dan kasih sayang dari Allah. Bapak kaya, bapak pintar, bapak sehat, semuanya biiznillah birahmatillah, atas izin dan kasih sayang dari Allah. Tah dengikeun sok baleunghar sombong di lemur teh. Oleh Allah Anda bisa dimiskinkan dalam 1 detik. Bisa dimiskinkan oleh Allah dalam 1 menit. Kekayaan Anda itu bukan hanya sekedar prestasi Anda, biiznillah birahmatillah, atas dasar izin dan kasih sayang dari Allah. Eta tawadu, ku sombong, ku harta. Kabeungharan di dinya teh moal sabeunghar Nabi Sulaiman. Sok teresep nu beunghar sombong teh. Boga HP kitu ge mun di kieu-kieu we kita tadi ayeuna. Batur ge baru gaeun saya HP kitu teh. Oh nya. Ada karaoke ada batur ge baru gaeun atuh. Biasa-biasa we atuh. HP alus tolong kirim pulsa. Nya ya HP alus tolong kirim pulsa. Biasa teh pararantes area parada. HP itu kan fungsinya untuk komunikasi, bukan untuk gengsi. Betul nggak? Betul. Untuk komunikasi kan? Assalamualaikum, waalaikumsalam. Kumaha damang, alhamdulillah. Itu komunikasi, bukan untuk gengsi. Apakah Anda langsung mulia gara-gara HP Anda mahal? Belum tentu. Apakah derajat kita di bawah hina gara-gara HP kita cinitit? Tidak. Ini kadang-kadang boga HP alus walaupun umum di gitu-gitu. Ari HP na cinitit di juru ka SMS dia. Biasa-biasa we hirup mah tuh. Da moal nulungan moal HP kitu teh. Makanya ulah sok sombong ku kabeungharan.
Empat ya, tadi empat baru empat, sekarang empat sifat yang harus kita miliki. Hayin, tawadu. Nampi karena pendapat kumaha Pak, Abah, abdi teh bade ngayakeun maulid Nabi sareng para pamuda ngiringan Abah mangga dukung. Malah Abah ge insyaallah bade mencito Mbak. Saya dengar terima kasih yang sudah akikah, ada kan ya panitia tadi ya? Ada yang akikah kan? Semoga anaknya soleh dan soleha. Ada juga yang berinfak kan? Semoga berkah dan bertambah. Berniaga yang tiga akan rugi, hanya satu berniaga dengan Allah. Ya, Korun sombong, Fir'aun sombong, mana buktinya? Hancur kok kekayaannya. Ya mah kadang-kadang so aya nu sombong ku emas. Kita tadi kan kikieuan dulu na Pak. Geus ngajual peuteuy sudah. Harudang biasa we atuh beli kikieuan kikiplik ayeuna. Peda cincina 5 keprak-kepruk leungeunna teh boh hayaran metu. Emas yang katingali sebal aing kan kitu. Saya mau tanya kepada ibu-ibu, ibu meninggal emas dipakai nggak? Nggak ada orang kaya pakai anting. Oh iya mah beunghar main cenah ieu almarhumah pakai kalung. Mau teh pakai genggenya? Jujur, saya pakai huruf kosam. Wallahi billahi tallahi. Ibu meninggal, emas nggak dipakai. Nanti hartanya oleh siapa? Emasnya. Bukan oleh anak, bukan, yang jelas kalau ngaji oleh ahli waris. Ya kan? Ahli waris itu siapa? Anak. Ahli waris itu siapa? Suami. Tak ibu mau teh emasnya dikusalaki, dipakai kawin deui. Kawinna teh apa teh kawinna? Jeung babaturanana. Babaturanana apa teh? Anu di WA. Pertemanan yang menyakitkan. Mata emasnya jual. Benar tuh? Yeun pasantren, yeun majelis taklim, yeun dinia. Selama dinia dipakai santri mengaji, selama pesantren dipakai ngaji, selama masjid dipakai ibadah, ibu wafat, ibu meninggal, dalam hadis Al-Bajar, demi Allah mengalir walaupun ibu telah tiada. Cerdas memilih amal, lesok sombong-sombong teuing teh. Video anu baju dulu. Yang ketinggalan kongkorong. Lumpang diangkat baju nate dah yang katingali genggena. Range nyaho teh lain emas duble. Ya kan? Betul enggak? Mohon maaf nih santri, saya di depan ya. Bukan berarti saya lebih mulia demi Allah, bukan. Barangkali dalam pandangan Allah, Andalah yang lebih mulia dari saya. Karena memang ini posisi saja oleh sama panitia. Kita semua hamba Allah. Betul? Betul kapengkeran santri. Ibu tolong jangan sombong. Tuh kadang-kadang jelema teh aya sombong ku sawahnya, ku kebon. Saya sama kebona cenah hektaran. Saya sama gadean loba. Gadean loba. Kebon lega. Maot mah angere makama 2 meter sia. Sok can gadenge nu maot makamna 2 hektar. Hanya main trek futsal. Teresep aja kan sombong ku sawah teh da. Dengekeun satuan kebon lega sia. Ibu kebon loga udunan tuh kan cau-cau acan. Dasar si korek teh. Si korek teh aya da ayanya. Imahna teh aya pantauan pokoknya. Jadi santri tolong disep nih, punya harta itu bukan untuk sombong, tapi punya harta untuk menolong. Lamun boga emas saya, ada tetangga meninggal karena pandemi, jadilah program beasiswa santri berprestasi. Cek ibu teh kieu kasalah kita, bapak laki rabila rabaja pahit peuheur rumah tangga teh urang teh geus lila. Umur mah tidak ada yang tahu. Ustaz Lukman berkata, hari ini kita duduk di atas bumi, besok lusa mungkin kita ditelan oleh bumi. Apalah artinya emas, intan dan berlian kalau meninggal tanpa amal. Naon kitu mamah mah rek nyakolakeun tatangga.
maksudna kumaha pan itu teh tatangga bapana maot akibat pandemi indungna maot akibat pandemi ku mamah marek disakolahkeun bari pasantren perkara bayaran perkara meuli kitab perkara sapopoe biar mamah yang menanggung ari mamah aya tah ieu gelang untuk apa hanya sekedar mendapat pujian dari manusia tetapi saya nanti ketika wafat disiksa biar saya tidak punya logam mulia yang penting kita peduli dan berbagi eta akhlak nu hade mah aya begitu macak dia ngomongkeun ge eueuh jadi punya harta bukan untuk punya harta untuk menolong mun aya sawahna lega kebunna lega wakafkeun wakaf itu kan wakaf lazim mutlak berhenti abah haji pulang abdi manek wakaf yang naon yang pasantren wakaf yang naon yang musola wakaf yang naon yang majelis salim wakaf yang naon yang berguna lah untuk masyarakat baik dunia baik taman pendidikan Al-Quran abah maut ibu umi meninggal demi Allah satungtung eta tanah dipakai ibadah pahalanya mengalir gitu ieu mau meuni korek euy gablok batur ngaliwat kana galengan ge molotov si korek mana itu tong ngaliwat jalan dieu emang kudu kaluhur aing naik kitu so aing geura sajelema ongkos sawahna lega tapi hayeung nyempogan batas batur eta mah turunan keuyeuk kitu mah tah kuna cenah kadengieun kuna lah aya jelema na teh nya nyarane we jelema na Bu sekali lagi kudu boga sifat naon tadi teh hayin tawad tidak boleh fungsi berpakaian santri untuk menutup aurat. Sekali lagi, fungsi berpakaian itu untuk menutup, bukan ingin mendapat pujian dari orang lain. Kadang-kadang kan orang merasa bangga karena bajunya made in luar negeri, top brand bermerek. Sanajan top brand bermerek dari luar negeri, demi Allah meninggal mah angere boe. Wah, jelema nu beunghar make lepis maot. Kayuman ini urang bungkut cenah ku garung ngoni. Eueuh. Kayuman cenah aduh jelema balangsa kurang tutup ku barukat. Semua yang meninggal pakai boeh, bener gak? Ari boeh kata bahasa Indonesiana kain apa? Nah, boeh teh disebut kain. Anda ingin tahu kenapa boeh diberi nama kain kapan? Mau tahu nggak? Nah, boeh make disebut kain kapan? Gue nyatoi. Kok disebut kapan? Ya nggak tahu lah. Ya, berarti lo cuma isukan tadi gitu san. Ya, nulah dia mau batikan kayak puting. Makanya kain kapan? Kapan lo nyatoi? Mati mah rahasia ilahi santri ya. Santri mati mah rahasia ilahi kan, tidak bisa diminta ya, nggak bisa diminta mati mah tak iya mitoha cenah geringan maotkeun bener minantu teh pak tuh cenah kesel gableng mitoha teh ngan geringan cenah heulakeun maot teh nu maot teh minantu. Kadang-kadang kan ada orang yang sakit suaminya yang meninggal istrinya, bukan cerita nyata loh. Nah makanya jangan sombong. Ulah sombong ku harta, ulah sombong ku mobil. Ai jelema nu boga hate nya berakhlakul karimah mah teu sombong gaduh mobil teh bisi tatangga bilih bade berobat dengan senang hati 24 jam saya akan mengantar Anda ke rumah sakit sampai tujuan. Ulah mikiran bensin, ulah mikiran supir. Kan urang mah hidup bertetangga. Sok ketrokannya pantot. Ieu mah beunghar teh alus bagus. Yo boro-boro kitu dulu narek nyeum ge eueuh kan cina eueuh cina leungit pohonuna bahyel seueulin pohonuna Korea teh geus nyaho urang ge dituna nah nakeun dulang
terus kamu beunghar korek gitu ai beungharna soleh mah nya beungharna soleha arek kaditu ka kota misalkeun batu rek sakola batu rek ka pasar ibu rek ka mana rek ka pasar atuh sakalian bae ngiring ka dieu sok ayo jadi tumpangannya bareng kok satu arah. Alhamdulillah sanang cenah karek naik mobil kieu asa kugenaheun sabiwir hiji sa diomong-omong di pasar teh ni aya kieu geus nepi urang mah dibawa ku si haji ngeunaheun mobil teh ya Allah ya karim boten sare urang mah sarenya heuh bageunnya si haji eta mah bageun mah dicintai oleh manusia disukai oleh Allah nu korek tingali dibenci ku jelema. Mobil teh ngaliwat lain mawa kalau jrot kana tanu bolok ka batu teu borok suh badagong teh jelema sia bari teu mawa deui bakhil dasar oh cenah kadengieun tanu ngablek mobil teh kuduna mah santri iraha bade nikah dinten anu kan mobil mah ti abdi ngiri eta teh nya lamun urang nikah hek make mobil tatangga kapungkur abdi nuju nikah dijajabkeun ku mobil si bapak anu terkenal sepanjang sejarah lain bohong bener na oge makanya hidup bermasyarakat lah sombong ke mobil dengekeun barokah mobil mewah maot mah moal make Pajero sia nggak ada orang kaya pakai Alphard nggak ada orang yang meninggal pakai Fortuner kabeh ge naik pasaran sok sia dengekeun ayo kabeh ge naik pasaran emang didinya mau rek naik ojek pangkalan diantarkan karena Grab kuman aya mahit di Grab kun ka makam 8 ribuan ayo sorry sedih kalau ada yang aing mah mahit di Grab kun antarkan ka makam paling 12 ribuan yang ongkos kirim kita mahit pakai ongkos kirim kabeh pasaran sok saya mau tanya orang meninggal kabeh pakai pasarannya teu aya nu nganggo mobil mewah makanya ulah sombong punya mobil bukan untuk sombong punya mobil untuk menolong pasaran KBG reman pasaran mah sen-senan sudah cek mangit teh mengkol heula langsung OTW makam jangan sombong dengan kekayaan ulah sombong ku baju ulah sombong benar tuh nah, itu artinya kita tawadu. Yang kedua sedikit-sedikit saja sambil menunggu Kiai Haji Salman Amrillah. Nah, yang kedua mohon maaf nih tadi sedikit-sedikit ya tapi kita tahu tentang banyak. Yang kedua sifat yang harus kita miliki itu lain pakai lam santri lain itu apa artinya lembut kudu boga hati anu lembut teh. Nabi lihat Nabi kan gaduh kucingnya namina Humaisa kan kesayangannya kucing kesayangan Nabi itu bernama Humaisa. Ketika Nabi akan melaksanakan sholat kucingnya tidur di gamisnya. Apa yang dilakukan oleh Nabi agar tidak terganggu kucing tidurna digunting gamisna teh Allahu karim eta kasato dugikeun ka kitu gaduh sifat lembut teh bilih kawagel kucing nuju kulem digunting gamisna teh tembongkeun siarna agungna agama Islam tembongkeun tuh akhlakul karimah teh Islam sangat peduli dan Islam sangat melindungi kepada binatang. Bahkan ada orang yang masuk neraka karena ketika di dunia dia menyiksa binatang tidak diberikan makan dan minum. Islam itu rahmatan lil alamin, tidak hanya sekedar rahmatan lil mukminin. Kitu ka ucing oge lembut Nabi mah. Didinya maya ucing langsung. Liwo siapa gablek tongkol hiji ge. Ucing teh aing moal ngahakan mo. Mata ucing teh mun paharup-harup jeung si eta mah stres terus. Tuh sok maledog cenah. Ucing teh ieu sok maledog ku jojodog. Lain seuri saya ewing saya. Pak ucing gitu sekarunya ka ucing teh. Stres baledog dipangreng. Aya deui jelema anu kalakuan tradisi jahiliyah. Halodo panjang hayang hujan ucing di mandian dengekeun samana kitabna aya campeurna baca dina kitab Kifayatul Asyan Imam Taqiyuddin Abi Bakrin bin Muhammad menjelaskan apabila ingin turun hujan salat istisqa awali dengan salat sunnah
pakai baju yang sederhana, menandakan kita butuh kepada Allah Subhanahu wa taala. Salat istisqa lamun hayang hujan mah lain ucing manian. Tong kaburusan ucing teh. Lain seuri da maneh teh. Itu we kalakuan teh. Jadi ieu tah, ieuna tah ilmuna. Ibu nama ararane. Ibu berboga sifat lembut atuh. Tapi ada beberapa binatang yang sunnah untuk dibunuh seperti cicak kan. Cicak itu sunnah dibunuh. Satu pukulan itu sangat luar biasa pahalanya. Kenapa cicak sangat sunnah untuk dibunuh? Mohon maaf, ketika Nabiullah Ibrahim Khalilullah dibakar oleh Raja Namrud, anu niupan seun teh eta cacak gitu teh. Tadi orangnya loba jelema anu provokasi niupan. Saya teh adi lancet jeung cacak. Provokator ya nih. Kudu lembutnya. Nah, satu persatu nih. Alhamdulillah ya Allah dikabul waktu ngaos abdi hoyong halodo. Amin. Dari mah hujan ge hujan rahmat. Ibu harus lembut ke anak. Akrimu auladakum, muliakan anak. Ya abilman nahapuni dayu munadaha huruf tanbih. Ladina amanu sifat marfu'unku di sana adalah fi'il amar wa fa'ilhu antum al-amar al-aslul wujud. Jaga dirimu, jaga suami, jaga anak, jaga istri dari bara siksa api neraka. Kudu lembut kan ini, bukan dengan kekerasan. Nih saya sebagai karyawan Kementerian Agama memberikan edukasi. Saya juga turut membangun bangsa melalui bahasa agama. Ini banyak sekarang anak yang disiksa oleh orang tuanya. Bahkan anak ada yang diperkosa oleh bapaknya sendiri. Istri yang disiram oleh suami. Istri yang minta gugat cerai kepada suami. Ada yang begitu. Karena kurangnya ilmu. Maka kudu lembut. Ibu kabudak teh. Ya abil mana harpunida. Ya bunaya wahai anakku. Gerak-gerok ke anak panggedena. Kakak anak nupang kadua. Bungsu neng dedeh teuing anak king permata hati belahan jiwa, penyambung cerita di kala duka dan susah, di mana mamah mau tetap doa anak anu soleha. Apalah artinya emas intan dan berlian tanpa kau di sisiku. Gitu ke anaknya genah anak teh. Ibu kadang-kadang bingung aing mah boga kolot teh. Nelpon di mana? Gerak balik. Nelpon ayah nyarekan anak nanti kok kita balik nyarekan lagi sorry saya udah kepayung ya tanya ayah anak itunya ya jujur loh orang kan banyak yang komunikasi ke saya benar Pak Ustadz cuma lain bohong gitu ayo nelpon ayah nyarekan harusnya ketika anak datang teh Assalamualaikum lupa mah Assalamualaikum, Waalaikumsalam dipeluk anak penuh dengan kehangatan. Sholat yakni agama, sholat mi'rajna orang mukmin, sholat waktunya ditentukan. Mohon maaf ya, sholat itu bisa mencegah perbuatan keji dan mungkar. Apabila wafat, sholat yang pertama dihisab. Sholat hampura sholat man tarokas salata muta'amidan faqad kafara ziharan. Meninggalkan sholat itu dosa besar, kufur. Tolong sholat. Upami to sholat makan, mamah tuh tinggali masakan yang paling disukai oleh dadang enog make kecap. Alhamdulillah air resep atau udah gitu resep menazar jeung naon itu tinggal sama tarasi resep teh dengan dadakan tarasi nanti dina ieu haul teh di sisina direnos dengan jeung kulup japuh diseungi teh ka ditu ka dieu sabelum japuh viral sakampung kitu ka anak teh yo mulai aya nyarekan saruana jeung bapana molok toat panonna teh juga batu epre di hurung budak teh eta teh bapak panonna juga meong sieun atuh budak teh kitu mah aya dipeluk mah nya santri Nabi kan bawa cucunya Hasan dan Husain ke Masjid Kuba di hari Sabtu
kepada bapak dan ibu yang akan melaksanakan ibadah umrah atau haji, baik itu haji tamatu, ifrad dan qiran, terlebih-lebih haji tamatu, ketika bapak berziarah ke Masjid Kuba sunnah di hari Sabtu. Barang siapa yang melaksanakan salat sunnah 2 rakaat di Masjid Kuba, layaknya melaksanakan ibadah umroh secara sempurna. Nabi itu bawa anak, bawa cucu, bawa mantu tadabur gitu atuh. Salah kita kudu ngerti, ringankan beban istri, boga hati teh nu lembut. Pamajikan teh atuh pamulikeun tiung dina atunya 245. Ulah imah tiung nate Gusti amun can kabeli deui ciga taplak meja. Boga ladangan teh nya ngajual cau ngajawang beuteui teh pamajikan teh perhatikan atuh meuli-meuli Eljata, Dauki, Nibras, Zoya, giningan pamajikan teh buruk-buruk kayak papan jati hade goreng depan pamajikan sorangan. Eta teh ku soleha, bajunya sopan, bajunya kok hebat, berbusana muslimah, pan dihargaan ku salaki, tah salaki nu lembut mah. Ieu mah boro-boro gablek duit teh pamajikan diangkat nguseup we nguseup. Ayo we nguseup. Semangat pagawean dengan nguseup. Dipeta duit, eueuh teu boga. Gas kosong, 100 ya mah jang nguseup. Ai nguseup bisa, ai gas kosong. Lain sareurik istighfar saya kalakuan teh teh. Perhatikan anak, perhatikan istri. Persiapkan tuh makanan. Nguseup ya sih mah. Inoy, tongkol, rokok, nog nage kokonena anjing nyaho. Pakai tongkol, pakai sadensis, digodong, mana di, lupa nage 100 ribuan, pemajikan dah angin kurupuk. Cikur sama tongkol kejang anak ya, nabi kejang budak dihakan kurang. Lain dari sedikit, dirura gitu aja mana mah. Oh, eling, ilah dari atau yang penting aja na eling teh, dari sukan mal gitu dari. Ya Allah, gablek salah kita kesal deh aja. Nguseup di imah, waduh. Paling nyarian WA. Biasa CLBK cerita lama belum kelar. Bagian kakolot nakeun. Tolong laki-laki di set nih kata-kata saya. Laki-laki jangan tinggalkan yang baik demi yang menarik. Karena yang menarik belum tentu baik. Fokus, lupakan masa lalu. Kadang-kadang awewe teh sok karunya korban kula lakina. Keur balangsak imah teh babarengan. Pilot imah teh nyempil di kolot. Kabidan sore diantar, lempang nagalengan. Malah ngajuru ge katungkulan. Alhamdulillah nu ngadanan teh salaki. Ari keur balaksak mah. Ieu mah keur beunghang ngajuru salaki keur museup. Bisa. Ingat sampai ka orok atuh teh. Ari kieu teh ka. Apa tak sering dah heueuh. Aya nu kitu teh pabadikan ngajuru salaki keur museup. Mesti aku kasih tata ngaran budakna naon? Ece, biarin kedengaran, biar dia lembut. Besok kan hari Sabtu ya. Sabtu luangkan waktu untuk istri. Saya kasih tahu di sejarah. Lain dongeng entek sore, ayat soreta. Nabi saum kan, santri Nabi saum, tapi saum yang bukan ditentukan. Maksud saum yang ditentukan itu saum Arafah, saum Tarwiyah, saum Asyura, Tasyu'a, atau saum pada tanggal 13, 14, 15. Nabi saum Senin dan Kamis. Tapi suatu saat pulang dari masjid, istrinya masak. Apa yang dilakukan oleh Nabi? Lembut, buka untuk menyenangkan hati istri. Luar biasa akhlakul karimah, hebat. Tembongkeun tasih agung agama Islam, menghargai istri. Tuh buka Nabi. Coba salaki ece. Puasa oh kita karek puasa sampai ke benih asa pangkayu ini berhasil-hasil
Eta ke pemajikan ama kamu kana buat kosong berdua. Ceblak mau menang ganjaran puasa kitu mah. Ayo we ceblak sih mah. Lain seuri istighfar. Lam. Apalagi yang dilakukan oleh Nabi? Nabi mau minum Pak. Tapi di sagedegeun Nabi teh aya murang kali. Apa yang dilakukan oleh Nabi? Izin manawa manawi teu kabotan ieu cai teh bade dieueut ku abdi di pajunan. Kata anak kecil, saya juga sama haus. Silakan Anda minum duluan. Sisa jadi minum oleh Nabi. Akhlakul karimah luar biasa lembut hati. Gitu. Coba atuh tah. Hei, contoh nu karadio teh amalkeun dina kahirupan sapopoe teh. Hormat anak teh kepada kita. Cuma hadiah oge budak di dapur. Kolot di imah bating doa budak sanu dikabul teh. Kolot nama geus ribu teh error. Sandosa tina Bang Emo. Dagingkeun aja lasok kitu. Hadiah sok aya hadiah apa di lumur? Oh, da abdi mah asli atuh. Hadiah budak di dapur kolot di imah eta teh budak dapur kolot muah. Boleh begitu. Ibu ke anak lembut ya. Ibu panggilnya apa sih ke anak? Aa, teteh, kakak, ujang, ya dedeh ya teteh. Bangun sholat gitu dengan kelembutan gitunya. Lah imah budak teh di Ciwitan geram mani. Geram mani nu sore, geram mani. Jajan wae sih. Kena jajan ku ae ku tenggalku. Geram mani, jajan wae. Lain sering dihanap sih. Budak teh kieu tuh sana. Kok tanyakeun ka budak lamun aya budak pasti ngajawabna teh leres da teh. Berapa nih? Jajan wae. Epel bah anakna geuring, mam jeung abon. Sawo hoyong sawo. Bukan anakna teh sawo leuweun. Teuing deui dah heueuh. Asa kugaranahnya ngaji teh pas. Nggak boleh begitu kudu lempeng. Suaminya panggil ke istrinya mama, rawas kana manonna. Dalam kitab Sulam, sok nawas Sulam. Haram kan memanggil anak istri dengan panggilan yang menyakitkan. Itu kayaknya. Wa yusamma asmaul husna. Beri nama yang baik, panggil dengan kata-kata yang disenangi. Mama, atuh ka pamajikan teh, rawas teh tah mana? Ibu, rawas kolbu. Umi, rawas hati sanubari. Kali-kali boga milik mah bebeb. Mulai mah gerak-gerak rumah tangga geus dilatih. Ieu dengan ieu. Manehna. Indung budak di mana indung budak? Sok era urang mah rumah tangga teh. Harapan batur manehna mana manehna. Kucing ngomong mama tidak mau apiranya teu ngolokeun kuota ngomong kitu teh teu. Di papatahan teh udud. Sina tuh dengekeun ka hayang teh mangga udud. Ya, kenep batang mah teu mimiti mubtada di ka ayeuna teh. Canggih marhaba mah kita tadi. So, da gablek salaki teh. Meuli tiang listrik sama kawan. Sedawat kayaknya. Panitia tolong itu Sherlock alamat ke Pak Kiai Haji Salman Amnillah. Sherlock kasihan ya. Udah, Sherlock kasihan. Ibu, kudu lembutnya bilang sama suami tidak ada kekerasan dalam rumah. Santri lainnya kan lanahiyah. Ya, haram menampar wajah, haram menampar dada. Wala tuqabi, tidak boleh kasar ke pamajikan teh. Soal lalaki nu kasar, rumah tangga jeung maneh heueuh kamajuan cun. Oh, hayang maju dah. Hayang maju dah. Hirup kana terus. Maju sorangan ya. Nyolakun ke pemajikan, rumah tangga jeung maneh heueuh kamajuan cun. Maneh mah teu mawa hoki. Ku pamajikan teh aing teh nya hoki. Yang penting anak we deui. Engko teh suka, tapi dikeureuy. Sok sebal kalau laki itu pemajikan dia diusir dalam balik saya mana teu mawa keuntungan teu mawa hoki rumah tangga jeung maneh eueuh kamajuan bawa budak bawa lamari bawa karpet aing ngilu atuh ngenok jagalah hati. Oh bukan
Jagalah istri, jangan kau sakiti. Tangisan istri, tangisan bidadari. Ingat masa sulit, jangan lukai istri, betul tidak? Kadang-kadang ayo lalaki ngesbunghar mah aduh kelain hati. Kirim pulsa tanda ikatan cinta. Pemajikan Yusuf, pemajikan Burah Gero, pemajikan Kuku mah. Di mana nama OTW, ngabonceng nu lain. Nyaho da urang ge aya jelema teh nangkep tuur. Satu apa tadi? Hayin, tawadu, lain, lah kasarnya. Ya. Nah, kepada binatang sama tidak boleh kasar kan? Ya. Santri, tidak boleh kencing di lubang yang ada binatang. Nggak boleh bisa nusok ngarit di kebun. Ih, naliang sirup dan itu cek sirup teh tsunami. Aku ciki mati. Makanya nggak sadar putih. Arisan kabeh tataman. Kalau iserinya nggak arane uki. Rasa kieu di naliang satu teh. Mana we mana maki ieu teh. So aya nu kieu naliang, bener teh keur ngarit. Aya nu kieu dina hanapeun tangkal. Nggak boleh. Kenapa Pak Kiai nggak boleh kencing di bawah pohon yang sedang berbuah? Ketika Anda kencing, jatuhlah buah mubazir, tidak termakan. Itu teteh hikmah nanti. So aya nu kieu hanapeun tangkal. Murah ke jamu ayam misalnya kan najis berenang kudu dicuci heula bener. Mubazir otak masuk samarangan setelah itu ya. Gimana karet kemarin lo? Ayo ini na jalan gang. Orang nggak mau pergi ke masjid tempat ini. Kenapa nggak mau lewat sini? Baru hamzah. Akhirnya cari tempat yang lebih aman, yang lebih bersih. Ana dopatu minam. Kencing tidak boleh membelakangi, menghadap kiblat. Aya aturan santri. Urang mah hirup teh teu nafsu ku ilmu. Tak ulah sok kasar, ulah keras hirup teh. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kata istrinya adan. Wah, lain komat. Karek diomongkeun ulah keras ngadan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Pak, koma heueuh lain adan. Lain ilit ngalakah udut. So lain lah. Ya dengikeun saya duit udut, dengikeun saya. Duit udut ya. Rokok berapa? 20.000 ya? 20.000 taruhlah. Saya kan pegawai. Ada orang yang daftar haji. Saya tanya, Mbak, kenapa Mbak bisa daftar haji di tengah pandemi? Pak Kiai, Pak Haji, Pak Ustadz, saya kan nabung. Oh, nabung. Berapa sih nabungnya? 20.000. Ya kalau nabung sehari 20.000, sebulan 2 kali 3 600. Sebulan bukan duit 600.000, lalu 10 bulan 6 juta, 10 tahun 60 juta. Manehna dagang 10 tahun lebih bisa pergi haji, alhamdulillah. Nabung tina 20.000 10 tahun. Ieu mah umroh asan, ka Mekah asan. Kumpulkeun sete kumpulkeun sete. Geus umroh sete ngos sete. Ngaplu geus mati baheula eureun-eureun. Cek pamajikan teh ngap aing mau bako samping karoho ku odot sorban beak kumpulna ku bensin so goblok salah kita dah bicara mulah ngarokok molotowat mata pamajikan teh begang da polototan wae kampurannya kan bareng kan diperiksa ka bidan norma dibawa ke posyandu penyakitan penasaran awak teh begang-begang dirongsen teh ka rumah sakit ditinggali teh hasil rongsen gambar salaki keur molotov biar tidak ada kekerasan dalam rumah. Paham? Apa tadi? Hayin, lain.
3. Qarib dekat. Berarti kudu dekat dengan orang tua, dekat dengan keluarga, dekat dengan fakir miskin, dekat dengan mertua, ka ibu. Kudu deket, orang teh jeung dulur, ulah parasea akibat warisan. Soalnya di lembur di kota parasea akibat warisan. Nah, si maksudna teh da bana mah pasti beak atuh da dulurang mah eueuh tungtungna. Urang mah abahnya keun bae atuh teu barokah ge atuh akur karena hirup teh da. Aing segala boga segala aya wae mah parasea wae mah rek naon atuh. Pada kudu dulur teh nih, kalau akrobina dulur jeung dulur akur. Pan geunah hari akur mah dulur teh hajar marariung parupa-rupa jeung dulur teh nya. Anu kalapa. Anu mawa hayang. Anu teu mawa nanaon tapi beuki barang daang. Ada nyakeun da dulur sih. Da dulur teh parupa sih. Aya wae kitu teh nya aya wae nya. Bisa eta mah barang bawa mah tarang ngomong ayo. Asaan ieu asaan itu. Komen kurang ieu kurang kitu. Sok karunya ka tukang masak. Tapi beuki barang daang teh. Pas balik panglobana barang bawa. Aku banget gitu loh. Sing akur, sing dekat. Bapak-bapak harus dekat nih. Bagaimana cara mendekatkan diri dengan masyarakat? Melalui sholat berjamaah awal waktu di masjid. Padahal teh jadi dareukeut. Da idang anyangan ka imah sewang-sewangan subuh hese, tapi satu titik di masjid. Berangkat silaturahim Allahul Karim gitu ta berjamaah. Hati-hati nih yang suka sholat berjamaah, baca loh. Yarfa'ullah barakatan min kasbihim. Allah akan mengangkat keberkahan harta. Mual barakah sehatana dengikeun tanu tara ka masjid. Bisnis apapun yang Anda jalani tidak akan berkah kalau tidak disertai dengan sholat berjamaah. Tolong didengar. Orang sukses bukan orang kaya, orang sukses bukan orang yang bisnisnya banyak. Sungguh orang sukses, orang yang selalu menjaga sholat 5 waktu berjamaah di masjid. Eta nu sukses mah. Ngong adan ngaladangan. Ngong adan macul, lamun watak lega setelah langsung mah. Setelah tani gageun ka magrib berlega langsung galengan eueuh. Daki anu aya. Salat berjamaah lebih utama daripada jual beli yang belum pasti. Darengekeun ngong adan teh tinggalkan sebuah aktivitas. Panggilan Allah lebih utama daripada panggilan tak terjawab. Ya mah panggilan muazin teh dijawab, ai panggilan HP. Oh iya saha. Lain angkat tuh pamajikan teh angkat. Kumaha aing kudu beras salakina teh. Coba berjamaah ke masjid teh. Berjamaah ke masjid. Apalagi sholat subuh itu dihadiri oleh para malaikat. Subuh itu sholat bardayat, sholat yang sangat luar biasa. Apabila orang melaksanakan sholat subuh berjamaah awal waktu di masjid, sebelumnya melaksanakan sholat sunnah rawatib yaitu sholat sunnah qobliyah, baik itu tahiyatul masjid, syukrul wudu, lebih indah daripada dunia dan seluruh isinya. Merangkak orang lain, menangis, kubani hayang sholat berjamaah, ditanduk, pakai kursi roda, orang sakit ke masjid. Anda sehat, sholat subuh 2 rakaat teu kuat. Ari gapleh kakun ka jam 3 nagen si amah. Allahu Akbar tak qomat geura ka masjid cuk pamajikan teh aing asam urat. Asam urat tunggal adan. Jadi saya mah asam urat teh moal adan. Aduh. Lohor aduh. Ayo asam urat. Ini sampur musuh lompat. Wilujeng sumping pangasa Kiai Haji Salman Amrillah sok lireh heula sakedap 2 menit deui. Binga mama tita tadi enggal ring saya abdi. Bu, Ibu nanti jangan pulang ya. Nanti setelah ini kan ada Pak Kiai Salman Amrillah, sangat ditunggu kan. Jangan pulang Bu, seperti tadi apa yang saya sampaikan. Seperti apa yang saya sampaikan tadi, agar kita mendapat syafaat, membaca, mendengar ayat-ayat sosial, memahami, mengamalkan dalam kehidupan sehari. Lanjut. Ibu, tolong suami suruh ke masjid. Di lemur ieu nu mau cok disolatkeun di mana sih? Lu pupus orang meninggal.
Disolatkan di mana? Oh, ai keur hirup tara ka masjid. Ari geus maot ka masjid jeung panghareupna di ya Allah. Batu nantu ngagone. Oh, ka eranya euy. Kena cenah kadeungeun cenah. Di mana bumi, bumi abdi mah caket masjid, ngomong caket masjid asup tara. Hei, nu dekat masjid ge. Cenah kadeungeun keun antepkeun. Heuh, saya eta mah imah dekat masjid ari asup tara. Ka masjid teh ngadon kieu we cai nada saat. Heuh, bener. Aya nu kitu ce. Besan euceuk eta. Orang di sini meninggal disolatkan di masjid, tapi ketika di dunia nggak pernah sholat ke masjid, aing geus maot ka masjid. Oh, KRI jelema teh. Batu nangtu ngagolen. Tapi da mayit teh ngomong teh. Hei, begitu datang mayit teh karpet ngomong. Euceuk karpet teh amang ka mana wae. Jadi saya tahu sekali we ke masjid teh bubuhan maot. Eta teh yang pertama dan yang terakhir. Bu, berapa tadi? Diulang. Yang akan mendatangkan syafaat pertolongan nanti di hari kiamat, satu membaca ayat-ayat sosial, yang kedua saum, baik saum fardu ataupun saum sun. Yang ketiga membaca sholawat, yang keempat tadi apa? Membaca insya Allah. Sifat yang harus kita miliki agar kita terhindar dari bara siksa api neraka. Yang pertama hayyin artinya apa? Tawadu. Yang kedua layin artinya lembut. Yang ketiga qarib artinya dekat dong dengan masyarakat, dekat dengan orang tua, dekat dong dengan fakir dan miskin, berbagi karena tidak akan berbagi tidak akan mudah-mudahan infak sedekah supados abdi diulang deui. Jadi punten nya jadi upami aya acara engke ulah kasasaha. Kapan acara sadayana ieu? Kapunten. Mudah-mudahan atuh urang aya milik rezekina nya. Doa Kiai Haji Salman Amrillah semoga panjang umur. Karena kita masih memerlukan ilmu-ilmunya, termasuk kepada para kiai di kampung ini, para asatid, para habaib, sama-sama kita doakan semoga dipanjangkan umurnya, amin. Terima kasih atas segala perhatian, mohon maaf atas segala kekurangan. Rukman adalah manusia biasa, banyak kehilapan, banyak kealpaan, banyak kekurangan, dimanapun bapak dan ibu berada. Siapapun yang mendengarkan tausiah ini melalui media sosial, melalui YouTube, kiranya membukakan pintu maaf yang sebesar-besarnya bagi Rukman. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.